KS Lian YouTube channel pan in ah September kha 22 ni in ah, tulaitak in ah leitung thuthang themkhat le Kawlgam sung, Zogam sung, Chin State sung thuthang pawlkhat genna nei bek tham lo in ah, tawpna lamah Pu Suan Kim in ah tulaitak in ah Zomi movement pen a thanem mahmah hun laitak hi cih thu tawh kisai ama i muhzia a gennate pawlkhat ngaihsutna nei ni. A masa in a gen ding thuthang masa ah ahih leh pen tulaitak in ah US ah a minthang mahmah, mite nung in ah hong nusia ahi Charlie Kirk i kivui hun bawlna ci ding maw, tua khat pen nasa takin ah kibawl in ah, tua hun sung in ah a zi i thugen a thupi mahmah a thatpa Robeson i mawhnate ka maisak hi cih thugennate gensukna nei ni inla, tua bek tham lo Donald Trump le Elon Musk zong pen hih Charlie Kirk i hehnep hun bawlna a neihna vuah kimuhkhopna nei kik in amau gel kikal pen kilem kik ta hi cih bangin ah zong a gen pawlkhat om hi. A beisa hun pek panin ah hih Donald Trump le Elon Musk pen amau gel kikal buaina nasia mahmah in ah, nasia bek tham lo Elon Musk na lengin party thak ka phuankhia ding hi cih bangzah a dong dingin amau gel kikal kitelkhialhna tampi tak hong om to hi. Hih vai tawh kisai amau gel kikal zong pen lem kik kha thei ding hi. A lem lian kei zong pen nidang zah in ah pen kihuat luatna bel om liang nawn lo kha ding hi ci-in ah zong tampi takte i upmawhna zong om hi. Hih Charlie Kirk i a zi i genna ah ahih leh pen i Topa Jesu ngiat Calvary mual singlamteh tungah hong sih madeuh in ah a bawlsia migilote in ah a Topa ahih lam, a hun khia ding pa ahih lam thei lo in ah, hih bangin ah a hong bawlsiatnate uh pen thei lo uh, a mawhna uh mu lo uh ahih manin ah amaute i mawhnate na maisak in ci-in ah Topa Jesu ngiat in ah zong na pulak hi ah hi ci hi. Tua bangmah in ah hih ka pasal hong thahsak khangnopa in ah zong pen a mawhna thei lo ahih manin ah ama i mawhna ka maisak hi ci-in ah Charlie Kirk zi in ah hih bangin ah mipi mai-ah haksa sapipi takin ah pulak hi ah hi. Hih bangin ah pulak khiat tak ciangin ah ei Khristiante adingin ah a lamdang lo thu khat ci leng zong kikhial lo ding. Bang hang hiam cih leh i maisak zawh loh man hi bakin ah ei i Khristiante i nuntakna sungah hih pen a thupi mahmah thu khat hi in ah, bang hang hiam cih leh ei i thukhun khat ah ei i upna sungah hih bang thute zuih dingin ah hong kikoihsaksa thu ahih manin ah Khristian lote adingin ah a haksa ding hi zaw bakin ah ei Khristiante adingin ah pen a baih ding hi zaw hi, a lamdang hi lo zaw hi cih a gen nuam hi hang. Mipi mai-ah a maisakna thu a genkhiat tak ciang mipite pen lungdam ci ding maw, zahtakna pia in ah khitui luang kawmsa in ah dinsa in ah khutbetna tawh muakna, pahtawina mipite in ah thapiakna nei ziahziah uh hi. Huatna, muhdahna cih i lang khat ah pen kimuhdah kikna, huatna, itna nei lohna cih tawh thuk kik cih bang hi lo in ah, a lang khat ah pen itna tawh lungduaina a kipan mawhna kimaisakna ahi hi ci hi. Lai Siangtho in ah hong gen pen hih thu hi zaw ahi hi. Ei khat le khat bek tham lo i galte, hong mudahte mahmah zong pen i it theih nadingin ah Lai Siangtho in ah hong hilh hi ci hi. Ei hong bawlsia, ei hong langpante adingin ah itna na khahkhia un, itna na pia un ci hi. Charlie Kirk ka pasal in ah ama i kipawlna a phutkhiat ahih leh pen Turning Point USA ci-in ah a diakdiak in ah USA pen lamkik ding, Pasian thu tawh kipawl in ah ding kik ding cih ahi hi. Tua pen leitung bupi kisap mahmah thu khat hi ci hi. A diakdiak khangnote pen Pasian thu tawh kigamla khinta, mawhna tawh kidim in ah tampi tak ki-um khinta ahi hi. Tua ahih manin ah hih kipawlna Turning Point USA in ah pen lamman a lak thei ding kipawlna khat hi ci hi. Hih Turning Point USA i ngimna ahih leh pen khangnote mawhna lakah kidiahcip banah amau i gamtat luhek ziate pen hell lam a tun thei ding zah dong dingin nasepna tam mahmah omdan khawldante pen nil lua mahmah ta. Hihte panin ah lamlak in ah kikhel thakna, Pasian lamah thu up kik zawhna, gamtat kik zawhna neih theih nadingin ah lam a lak kipawlna ahi hi ci hi. Ka pasal in ah hong nusiat khit hangin ah hih Turning Point USA in ah a nasepna mabante pen tu-in ah makai thak om in ah tuate in ah a beisa sangin ah mailamah hih sangin ah a nasia zaw, a lawhcing zaw in ah na kisem to suak ding hi ci-in ah genkhiatna a neih tak ciangin ah mipite tha ngah lua mahmah, lungdam lua mahmah ahih manin ah dingto in ah khutbetna pahtawina pia ziahziah uh hi. Tua bek tham lo ka pasal i ngimna a mission-te pen keimah mah i ngimna tawh a kibang hi in ah mailamah ka hanciam to lai ding hi. A beisa a ama i nasepna sangin ah mailamah a zah tampi in ah ama mualsuang dingin ah kihanciam to zawkan lai ding. Tua bek tham lo hih kipawlna pen mailamah pastor-te a kipan biakna kipawlna a tula sim bang tawh zong kizopna kinei to beh lai ding hi ci hi. Pasal i nasepna maban ahi sangnaupang khuarikahte tawh kimukhawm a, thugen khawm a, ama i nasepnate pen kikhawl tuan lo dingin ah kisem to suak ding hi. Charikat i nuntakna a beina zong pen khuarik sangnaupangte tawh kimukhawm in ah thu a kigen sawm laitak un ah hih bangin ah thahna a tuak ahi hi. Hih danin ah ka pasal nasepnate pen khawl lo in ah ka sem paisuak ding hi ci-in ah mipi mai-ah a gen ahi hi. Tua bek tham lo in ah US gam i thukhun sungah mate, mi khat i muhzia, mi khat in ah ama i thuneihna, a muhna, a genna, nasep theihnate pen D party-te lam hi taleh, R party-te lam hi taleh, hihte pen phaltakin ah gen theih nadingin ah a kiphal thu khat banah hih bangin ah nasepnate hangin ah thahna dong gamtatna a om hangin ah kikhawl tuan lo ding hi ci-in ah zong genkhia hi. Gen nop in ah pen hih Pasian thu lamah a thanem mahmah khangnote i thu le la a theihna uhte pen Pasian thu sungah kilamthakna a om kik theih nading in ah geelna hoih nasepna, ka pasal i nasepnate pen hoihsa lo a hong kithah lupsak hi mah leh hihte pen kinawktan veve ding a, kikhawl tuan lo ding hi a ci ahi hi. Hih bangin ah nasepnate a om lohna hangin ah ngongtatna nasepnate pen a tam mahmah ahi hi. Tua ahih manin ah hih US gam sung a diakdiakin ah khangnote tawh kikumkhawm thu hoih lo nasepnate pen kikumkhawm in ah lampi man lamlahnate pen a om ding pen thupi mahmah hi. Ka pasal pen, en un, tuma kum 13 kim lai bangin ah pen ko pen kimu kha nai lo. Tua hun lai-in ah ka pasal a Charikat pen kum 18 pha panin ah bangmah sum le pai zong nei lo, vaksuk vakto lel in ah a om mi khat hi ci hi. Ka pasal pen pawlkhatte in ah bang sem hiam amah le amah zong kithei kei hi cih bangin ah a neu muh, bangmah sim lo zong tampi tak om hi. Ahi zongin ah aman pen a nasep thei mahmah hi. Ama i nasep a tupnate ahih leh pen leitung bup pen khel ding mate. A training pa USA cih a kipatkhiat limlim amau i sawm ahih leh USA pen kilam kik ding, Lai Siangtho tawh kituak, Pasian deihna tawh kituak in ah gamta kik ding cih ngimna ahi hi ci. Hih bangin ah geelna a neih, hih bangin ah lungsim a neih ka pasal lamdang mahmah hi, zahtakhuai mahmah hi. Ka pasal i lungsim zia a puaknate pen eiten zong i puak ding pen thupi mahmah hi. Amah ahih leh pen cihtakna, thungetna mitsuan in ah a om mi khat hi. Tua bek tham lo, upna zong thupisak ngiat, piakkhiat ding, kipiakhiat ding banah a innkuanpihte mahmah zong hoihtakin ah don in ah thupisak ngiat a pasal khat ahi hi. Tua teng lakah ama i thupisak mahmah le ama i upnapi in ah Topa Jesu bek mah mitsuan in ah a kalsuan pasal khat ahi hi. Cherry aw, hong phawk mahmah ing. Nangma i nasep mabante ka zom paisuak ding hi ci-in ah mipi mai-ah pulak khiatna hong neikhia hi. Tua teng a gen tak ciang mipite in thangah lua mahmah ahih manin ah utte uh tawh pahtawina bet ziahziah uh ahi hi. Tua in ah hih dan tungtawn a et tak ciangin ah ei Khristiante in ah ei i sep ding a thupi penpente lak khatah mawh kimaisakna ahi hi. Tu laitakin ah SAC te in ah amau i party mate Chiang Kai-shek USDP party pen amau sung buaina khat hong khang hi ci hi. Min Aung Hlaing in ah ama i thupiak tawh ama i galkap bute le tatchetci ci-in ah ama i thunei, a nuai a thunei ding tuamtuamte i panmun ding pen tampi tak awnsakna nei in ah Chiang Kai-shek panin ah galkap ahi lote pen lungkim lo in ah amau sung buaina nasia mahmah hi ci hi. Tua kisai in ah pawlkhat i genna le pen hih Chiang Kai-shek party te lam panin ah SAC in ah hih bangin ah kiteelna bawl nading a naikuan tak ciangin ah ama i deih mite pen panmun pia dingin ah geelna a nei bek tham lo in ah hih bangin nasepna a neihna hangin ah amau i gualzawh nadingin ah nasepnate pen panpih nading kiamtuam mahmah ding hi ci-in ah pulak khia uh hi. Tua hi-in ah hih bang nasepna, hih bangin ah buainate hong khang leh amau sung pen bangci dan ciang dinmun hong tungto ding hiam cih zong a lunglut huai thu khat hong hi to ding hi. Sagaing Taing sung Bhamo Myo pen PDF kipawl KIA te i makaihna tawh ni guk sungin ah a kila zo ahi hi. Hih Bhamo Myo ah pen a diakdiak Shanni a kici maw, SNA thautawite le SAC te omna mun khat ahi hi. A diakdiak bel SNA Shan galkapte pen a tam mahmahna mun khat zong ahi hi. Khuasung panin ah, myo sung panin ah KIA te makaihna tawh a hawlkhia khin uh hi mah leh khuapua lam panin ah kigawm kik in ah SAC te le SNA te in ah a galmai nawtna nei kik in ah hih SAC te in ah a taikhiat lai un ah mipi 300 bang pen amau i kidal nadingin ah zong paipihna nei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah September kha 20 ni nitak lam in ah SAC te le Shanni te pen Bhamo Myo panin ah KIA te i makaihna tawh a kihawlkhia zo ahi hi. Myo sung panin ah a pusuahna uh panin ah amau i kidal nading mipite pen paipihna nei in ah tua khit September kha 21 ni nitak lam in ah khuapua lam, myo pua lam panin ah a taina uh pan kigawm kik in ah myo lak kik zawh nadingin ah hong hanciam kik uh hi. Hih tawh kisai in ah PDF thautawite lam panin ah a kigenna ahih leh pen hih Bhamo Myo i nung lamah SNA le SAC te pen a tai hi in ah hih bangin a taina panin ah mipi tampi tak zong paikhiatpih ahih manin ah a ko lam panin ah pen a nung panin ah delhna cih pen a kinei nawn lo hi. Mipite a sih ding kideih lo ahih manin ah kidelh suak lo ahi hi. Tu-in ah ahih leh pen myo i nung lam panin ah lak kik zawh nadingin ah tu-in ah hong hanciam mahmah ta uh hi. Tu laitakin ah bangci dan ciang dinmun cih pen a kigen thei nai lo hi ci hi. Hih bangin ah kido kikapna a nasiatna hangin ah Bhamo Myo panin ah mipite tampi tak galtai in ah om in ah SNA le SAC te in ah mipi pen 300 kim pen man in ah a paipih uh ahi hi. Tua lo galtai bekbek pen 1500 kim bang myo sung panin ah galtai uh hi. Hih bangin ah kido kikapna ah SAC te in ah guallel kisa uh ahih manin ah vanleng tawh myo sung teng pen nasia takin ah bom tawh a khiatna hangin ah inn tampi tak zong kisia hi ci-in ah thautawite lam panin ah pulak khiatna nei hi. Hih Bhamo Myo pen Shanni te i tam mahmahna myo khat ahih manin ah bangci dan ciangin ah SNA le SAC te in ah gal hong mainawt kik ding, hong la kik zo ding hiam? Ahi zong langkhat panin ah a dote lam panin ah KIA te i makaihna tawh ahih manin ah SAC, SNA te lam panin ah a lak kik zawh nading bel baih tuan lo kha ding hi. Myawaddy myo sungah SAC in ah khangno a matte uh pen Ba-an myo lamah puak dingin ah gelna nei in ah hih a puak palik 13 te pen lamkal ah mangcip hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah September kha ni 3 ni Kachin Pyine sung Myawaddy myo panin ah amau i mimat khangno 20 kim bang pen Ba-an myo lamah palik 13 in ah va puak uh hi. Hih a puakna uh Dawdatawng lampi tungah a paina uh panin ah amau i puak nading Ba-an tung nawn lo in ah lamkal panin ah a mang ahihna maw, September kha 21 ni a kipan tuni tan ciang dongte pen palikte le khangnote mangcip hi ci-in ah social media kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Myawaddy myone sungah palik media te lam panin ah a genna ahih leh pen September kha ni 3 ni Myawaddy panin ah Ba-an lamah a pai uh ahi hi. Myawaddy District palik bu khat a kipan palik 12, 13 bang pen khangnote 20 kim bang puak dingin ah a kisawl ahi hi. A masa in ah SAC te tawh kipawl BGF te le palikte pen lamkal ah a om zihziah ahi hi. Hih bangin ah a paipaina uh hih palik BGF te i omna a khenkhiat uh lamkal panin ah a mangcip ahi hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih bangin ah palik 13 le khangnote a matna tawh kisai in ah Myawaddy a om SAC te i thukhante Pyusawhti te a kipan a innkuanpih tuamtuamte in ah social media ah post khia in ah zonpih nading cih bang a genkhiatte pen SAC te lam panin ah phiat kik nadingin ah zong ngetna nei uh in ah post khiasak lo uh hi ci hi. Pawlkhatte in ah a genna ahih leh pen hih meuh a tia pen BGF te le palikte galkapte pen amau gel kikal kiho theihna lem pha nawn lo ahih manin ah BGF te in ah thu puak sim in ah khangno thautawi te in ah a man uh hi kha ding hi ci in ah zong upmawhna a gen zong om hi. Ahi zong tuni tan ciang pen thu kician lian in ah a thei kuamah om nai lo hi. Min Aung Hlaing in ah pen tu laitakin ah Zangkong khuapi sungah a kilam lei nasia mahmah ahi Dala lei a kici pen Tawng Korea, South Korea te in ah huhna tawh a kilam ahi hi. Hih tawh kisai in ah Min Aung Hlaing in ah ama i lamdan khat in ah pen a mipi i, ei ke leitung i theih nadingin ah kiteelna a om ma deuh maw, December kha sungin ah hon theih nadingin ah geelna nei in ah a lamte pen hoih takin ah mate, kiteelna neih ma in ah a zawh theih nadingin ah thupiakna zong nei hi ci hi. SAC makai Min Aung Hlaing in ah Zangkong ah pai in ah hih Dala lei pen a tawpna a nasepna kineih laitakin ah a en ding a sit dingin ah a paina panin ah hih Dala lei pen hong tung ding December kha 28 ni kiteelna a om ma in ah hon theih nadingin ah thupiakna nei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah lei lamte khat in a genna ah ahih leh pen Min Aung Hlaing in ah ama i lamdan khat lulu in ah pen a hih lei pen hon nadingin ah geelna ngaihsutna a nei hi kha ding hi ci in ah zong pulak khia uh hi. Hih Dala lei pen a hoih mahmah le a sau mahmah Zangkong miuh sungah a kigen khat ahi hi. Hih tawh kisai in ah Tawng Korea, South Korea te i huhna tawh a kilam hi mah leh Min Aung Hlaing in ah ama i lamdan, ama i geelna dan lulu mate geelna dan in ah hon nading geelna a nei hi in ah a nuihzak huai le a naupang vai mahmah thu khat zong ahi hi. Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang CDF Kanpetlet CB tawh kipawlte thautawite pen CNF CNA te mi 10 in ah kap hi ci in ah Salai Thang in ah pulak khiatna nei hi. September kha 18 ni nitak nai 2 kim pawl in ah CNF CNA Thantlang Khalkha thautawite in ah mi 50 kim pen CB sunga a kihel CDF Kanpetlet te i omna sakhan pen nitak in ah tung in ah CDF Kanpetlet te pen kapna nei hi ci hi. Hih panin ah kido kikapna omna panin ah CNF CNA te pen nungkik in ah CDF Kanpetlet te in ah a nungsangah zui in ah a zuih tak uh ciangin ah September kha 19 ni sun 12 kim pawl in ah ahih leh pen amau i kiphualsatna tung in ah hih kiphualsatna panin zong themvei kido kikapna om hi. Hih bangin ah kido kikapna omna hangin ah hih CDF Kanpetlet te in ah CNF CNA te pen omna uh mun panin ah hawlkhia zo hi ci in ah Salai Thang in ah genna nei hi. CB sungah om ahi CDF Kanpetlet le CNF CNA te pen hih bangin ah kido kikapna omnate pen CNA CNF te mi 10 kim in ah CDF Kanpetlet te omna pen luh sawm in ah a pai sim uh hi ci in ah pulak khiatna nei hi. Tawh kisai in ah a thautawite lam pan bel hi dan hi, hi dan hi ci in ah thu kician lian in ah bel tuni tan ciang dong pulak khiatna bel nei lian nai lo uh hi. Chin Pyine Tawngpai lama om ahi thautawi CDF Daite pen amau Paletwa ne le myone tuamtuam li tengah a om minam kete ahi uh hi. Hih CDF Dai a kiphuatkhiat zawh a kum 4 cin in ah a genna uh ahih leh pen Zakhaite i huhna tawh mailam saupi adingin ah din zawh nading le Zakhaite tawh kipawl in ah nasep khop ding pen ka hanciam ding uh hi ci in ah pulak khia uh hi. Beisa in ah CDF Dai in ah pen ko pen kua thautawi, kua thautawi tawh pen kipawlna nei kei ung ci in ah pulak khia uh hi mah leh tu in ah kum 4 cin a bawlna uh pen Zakhaite tawh kipawl in ah na a sep khopna pen hong kilangkhia to ahi hi. September kha 21 ni in ah CDF Dai a kiphuatkhiat zawh kum 4 cin in ah hih bangin ah a pulak khia ahi hi. Amau i pulak khiatna ah ahih leh pen CDF Dai pen citaktak le kiptak khotakin ah mailam ah nasep zawh nading, a thahat zawk theih nadingin ah gal vaipilna sinnate le thauvui thautangte hong pia bek tham loh, vanlena tuamtuamte a kipan gal mai-ah nasep zia ding, kigin zia ding tampi takte pen nong pattah uh na uh hangin ah kilungdam mahmah in ah mailam ah khut kilen khawm in ah na kisem khawm to ding hi ci in ah CDF Daite in ah pulak khiatna nei uh hi. CDF Dai minamte pen Paletwa myone ah Tamom pen in ah tua lo myone dang lite ah zong a teng kawikawi minam keite ahi uh hi. Tamu nesat Kawlgam gidung lamah pen India galkapte mawtaw khat pen a kikapna hangin ah gamgi dungah India galkapte in ah nasia takin ah cinna mi behlapna nei uh hi ci hi. September kha 19 ni nitak nai 6 kim pawl in ah Imphal myo panin ah a paikhia India galkap mawtaw khat pen thautawi kipawlna, a kithei lo kipawlna pawlkhat in ah a kapna hangin ah nih si in ah nga in ah nasia takin ah liamna ngah hi ci hi. Tawh kisai in ah hih a kapte pen Kawlgam lamah tai hi ci in ah amau India galkapte in ah upmawh thu tawh na sem uh in ah mimal 50 kim val bang pen gamgi dungah India galkapte pen om uh hi ci hi. Hih a kikapna hangin ah Kuki thautawite i nasepna hi cih bangin ah zong pawlkhat in ah pulak khiatna nei hi. Hih a kikapna munte ahih leh pen Meiteite i omna mun khat ahih manin ah ko Kukite tawh pen bangmah ka kizopna kawm kha kei uh hi ci in ah zong Kuki thautawite lam panin ah a genna uh zong om hi. Hih tawh kisai in ah kua thautawite i kap hiam cih pen tuni tan ciang dong pen pulak khiatna a khat zong om nai lo ahi hi. September kha 19 ni in ah hih bangin ah a kapna uh hangin ah India galkap mi nih in ah a nuntakna bei lo in ah hih a site innkuanpihte pen India sum teng 5 ta kipia hi in ah a liam a baite ahih leh pen teng 2 ta mi nga, a liam mi ngate zong kipia hi ci in ah kitheikhia hi. Matupi myone huam sungah pen zatui zaha kicin lohna hangin ah mipite in ah haksatna lianpi tuak in ah kibawl nuam hi leng pen a teng 10 sim in ah bei hi ci in ah mipite in ah pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah kibawl nuam hi lehang pen Mindat myone sung hi ta leh Zotungte i tenna lam, Lotute i tenna lam cih bangin ah va pai in ah teng 10 val bang bei in ah a kibawl kul hi. Tu laitakin ah khawn hoih lohna tuk lai ahih manin ah nat tam mahmah in ah naptui luangluang, a bukkhuh vei ci a kipan a cisa nat cih tuamtuamte pen a zatui zaha om hi leh pen mundang pai kul het lo in ah ei ei kibawl tawm tawh pen a dam thei lua hi mah leh zatui zaha om lohna hangin ah mundang ah pai kul ahih manin ah a teng 10 sim a bei in ah pai kul in ah haksatna om hi ci in ah Matupi myone a om mipite in ah pulak khiatna nei uh hi. Tu laitakin ah hih bangin ah cinatna hangin ah hih zah takin ah sum le pai bei hiam i cih tak ciangin zatui zaha om loh bek tham lo in ah mundang ah pai ziau zong thu khat in lamkal pen haksa lua mahmah ahih manin ah tua hangin ah tampi a bei ahi hi ci hi. CNA te kiang panin ah mi 200 kim Khumi minamte pen taikhia hi ci hi. Hih tawh kisai in ah August kha kipat lamin ah a taikhia uh ahi hi. Amau i bitna ding le hih thu le la pulak khiatna ah pen a taikhiat pen a kician mahmah in ah a bangteng thau puakhia uh a bangteng lau hiam cih pen a kithei nai lo hi ci hi. Hih bangin ah Khumi Paletwa minamte pen a taikhiatna hangin ah amau i Victoria sakhanpi, mate Victoria sakhanpi panin ah amau i van koihnapi, thauvui thautang a koihna hi ta leh a sakhan kimvua a mai a koihnate uh te hi leh pen a khelna mate a dangah tuahna zong nei hi ci in ah kitheikhia hi. Te hangin ah a taikhiate hangin ah amau i naselnate pen a kitheihkhiat ding lau ahih manin ah a hemkhia uh zong hi thei hi. Hih thu tawh kisai in ah hih media, Chin media i cih mate, Chin Huak media te le Zalen cihte in ah pen a pulak khiatna bel om lian nai lo in ah hih tawh kisai bel thutakpi hih tuak in ah hihte hangin ah CNA te pen tampi tak zong amau sung buaina om hi kha dingin ah ki-um mah hi. Pawlkhatte in ah tamzaw in ah ki-um mawh pen CNA te in ah amau pen Chin State uk nop manin ah na a sem bek uh hi in ah SAC do nuam in ah na sem uh hi lo ahih manin lungkia in ah a taisim hi ding hi, a taikhia uh hi dingin ah ki-um mawh zaw hi. Zogam sung thuthang ah paito ding hi lehang tu laitakin ah Zomi Hornbill Media in a genna hi leh pen Saizang a te pen lauhuai mahmah hi. Saizang khua tu laitakin ah bawlung chuih kidemna om in ah tua sungah Zolente zong kihel ahi hi. Khangnote omna peuhmah galkapte in ah bom khiat thei uh ahih manin ah mipite kidop mahmah ding deihsakna tawh i kizasak hi cih bangin ah Hornbill Media in a suahsakna nei hi. Ahi zongin ah hih Saizang ah hi leh pen zani in ah man khinta in ah Saizang FC in ah a khatna la in ah, a khawl khin, a man khin bawlung suih, Cimang Cup mate, tua khat zong a om hi mah leh, tu in a man khin ta ahih manin ah buaina bel bangmah hih thu le la hangin ah lau ding om peuhmah lo hi cih zong kigen nuam hi hang. Hih bang thu le late pen mipite in ah i thei mah zongin ah pen genkhiat loh lel ding hi. A lauhuaina mun zong om kha thei mah ding maw. Ahi zongin ah hih bangin ah social media mipi theihzak dingin ah post khia in hih kha kei peuh leng pen a thupuak sim lian a om kei nak leh SAC ten zong a theih nading thu zong om khin lo ahih manin ah social media zat dan zong kidophuai mahmah hi. A muanhuai takin ah thu kizakna, thu a kiza khat ahih leh pen CDF Tonzang in ah Mualkawi khua pen drone tawh nasia takin ah bom khiatna nei hi ci-in ah Zogam Power in ah September kha 21 ni in ah pulak khiatna nei hi. A muanhuai mahmah thu, thu kician takin ah kiza in ah kingah in ah Zomu Mung makaih CDF Tonzang in ah Mualkawi a om ZRA te omna pen drone zangin ah bom khiat zel uh cih thu kiza hi. Hih danin ah Zogam tangvalte gam le nam humbit in ah, si le hin, zu le ham kal ah om hi mah le uh makai khenkhatte mimal sumbawlna tawh buai in ah Zogam tangval gam le lei a hu le a kemte haksatna theihpih kha lo mawk uh hi. ZPCC te in ah a kum khat val bang sumzonna nei uh hi mah leh drone jammer khat zong lei zo nai lo uh hi mawk uh hi ding hiam ci hi. Hih tak kisai nungin ah CDF Tonzang Zomu Mungte makaihna tawh Mualkawi pen nasia takin ah a va buluh ut ciangin ah mawtaw khat a kipan meiset le drone golhpi pangka gukte bang na man mawk ahih manin ah hihte hangin ah ZRA te i drone a muan mahmah uh khat pen a sum uh hi kha dingin ah ki-om hi. Bang hiam cih leh tu laitakin ah ZPCC te makaihna tawh drone project sumdonna nei kik mawk uh ahih manin ah drone pen haksatna khat tuak hi kha dingin ah zong ki-om mawk maw. Tua hi in ah a beisa pek pan a gengen mate, a do lian ding hi kei leh zong Mualkawi pen a om loh lel ding uh hi. Bang hiam cih leh a hun zui in ah drone tawh bom khiat thei, a hun zui in ah va kapsuk thei na mun ah ZRA te a om pen a khial hi zaw hi. Hih bangin a omna uh hangin a nungin ah khat in ah zong a nuntakna bei lawh khin in ah a liam le bai om thapai mawk uh leh Mualkawi a om thaman uh bang om mawk ding hiam maw? A do to vet ding ahi kei vua le pen a nungsoh kik lel ding uh, cikha kim a om lel ding uh, kei bang hoihsa zaw ing maw? Ahi zongin ah amau i ngaihsut dan bel a tuam hi lel in cin, tuni tan ciang dong kum khat val bang hi ta in ah Tonzang lak ding zong sawm zo nawn lo uh hiam cih zong a mipite i dot mun mahmah thu khat zong ahi hi. Tu in ah amau i supporter ci ding maw, kipawlna tuamtuamte pen hong thanem mahmah ta in ah ZPCC bek mah hong hi to ta hi. Nung deuh in ah supporter pi mate US panin ah kipawlna tuamtuamte panin ah kizoppih uh ahi ZECI te pen hong phiatkhiat vua a kipanin ah a ZRA supporter US panin ah hong kiam tuam mahmah hi. Pawlkhat in ah bel hih hangin ah kithanem tuam lo ding hi a ci hangin ah sum le pai lo tawh bangmah kisem zo tuan lo hi. Tua ahih manin ah mailam ah hih bangin ah kiom toto le pen cikha bek ah ZRA te om ding a, Tonzang ah Zomu Mung om ding, Tedim ah Zoland om ding cih bangin ah a Zomite kithutuakna om ngiat lo in ah thautawi khat in ah mi uh khat ta uk ding cih bang tawh pen Zogam kilam zo ngei lo dingin ah mailam ah thautawite kipumkhat masiah peuhmah pen mipi in ah zong bitna ngah lo banah khantohna pen cikmah in ah Zogam ah om ngei lo ding hi. Tua lo thuthang gen ding hot news lua om pak nawn kei in ah tu in ah banah Pu Suan Kim in ah a Zomi movement pen a zawngkhal hi, thanem hi, a Chin movement, a Laiholhte i nasepnate pen a mazang zaw ci ding maw, picing zaw hi cih tawh kisai ama i muhzia genate tawmkhat etsukna ngaihsuk khopna nei ni. Thu ka gen ciang pen i muhdan kibang lo ai ciang khatna bang hiam cih leh muhdan kibang lo mah kinial ding ahi ve. Pawlkhat ten muhdan kibang lo pen a heu suak in ah hong ko bawl e, ken podcast bawl in ah ka YouTube account sung khawngah hong ko in ah upmawh gengen maw, mi haipa ban ia va ci kei. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh kei inn ah hong pai in ah kei a ko ding ah hong pai tawh kibang, bang cih leh ka YouTube ciangah pen no hong etsak in ah a hiangah kei a ahi ve a huampi a. Tua pen criticism kingah napi in a hiangah bangci dia, koici dia kisimmawh na pian. Tua bang khawng pen thupi lo khin lo maw. Tua ciangah mihing pen a picing thu ngaihsun thei i hih leh pen kisimmawh bawl se lo ding. Thu ka gen khat na lung a kim kei leh a thu tawh pai ding e maw. Ka inn ah na ngen, phone na ngen tawh sam ding, a thu tawh pai ding. Ok, tua in ah ken pen ka muhna, kei ngaihsutna, Zomi vai gen ning kingen, ngen ai ciang a tua pen Zomi vai themcing gen leng. Ka ngaihsut, ka lunghimawh pen bang hiam cih leh, tu laitak Zomi movement pen a bai en gen leng a cimawh ahi ve. A hat lo hi ve taktak a maw. A kihat lo hi na, a langkhat ah en le hang in ah, Chin movement ci ding maw, kei le Laiholh movement pen hong hat ahi ve. Tua ciang Laiholh movement hong hat luat ciang a, amau pen a sum tha zong hat in ah, tua khit ciang diplomatic leitung ah gam tuamtuam tawh kizopnate ahi zong, a kei le gam midangte tawh kizopna zong hong hat ahi ve ua. Tua hong hat teng pen Laiholh movement i ci diam, a kei le Chin movement i ci diam, CNF movement i ci diam, hih hong hat luat ciang a a dang teng kitang thei lo hi a ahi ve. Kei le CB sung bang ah Mara zong cimawh. Tua khit ciang a CNDF, Falam pawl zong cimawh. Tun December sung a kitel ding om hi a ahi cia tua pen mi khempeuh in kitel focus. Ahi a tua kitel ma peuhmah pen thautawi lampang pan en leng Mara, MDF, Maraland Defense Forces te na, Mara people te i thautawi te na, CNF i huzap deih lo. Tua ciang kitelna om phial le a nan zawh le tong mau nang nuam. Tua dan lian mah. Pu No Than Kap te khawng a huampi a nidang lai a CNF ten a thahlup zawh loh hi ta phial leh, tun CNF te tawh thauvui thautang tawh kibuai ding pen ut pha lo dan tawh kibang. Ahi a a nuai ah khangno zaw deuh Peter Thang te khawng i et ciang a amau lungtang dan i tel khit loh hang, kitelna om phial zong Laizo ram ah, a diak a Falam gam sungah CNF i huzap pen deih lo hi le kilawm ahi ve. Tu ta dih amau pen exiles ding maw, Falam gam sung pan a pusuak hong hi zaw kei ta hi ve. Ka bang ci leh CNF kinang zo tuan lo ahih ciang a, nidang a EC te ekteh leng a tai a cih dan a, a CNDF te zong ekteh leng a tai mah hi lel. MDF te bel ahi ding zah a tai lo lo pen bang hang hiam cih leh AA tawh mapang khawm thei. AA bilbel in i gen det dan a, Kaladan project amau khut sungah koih nuam ahih ciang a tua pen banah hih Chin Regulation Act, Chin Hill Regulation Act sungah Paletwa cih pen hih Chin Hill sungah kikoih lo ahih ciang a, nidangin ko Paletwa omte Yakhai mi a om bangin ah, ko kiangah zong Chin, Muru khawng, Khromi khawng a om bang a, nam khat hi lel ung a ci nuam kei khat a, Yakhai in la ahi ve. Paletwa khempeuh. Tua lak pen history a yah a zong a claim uh hi ta. Aana tawh zong a lak khin uh hi ta. A ngimna dang hi leh Kaladan project pen kizopna khat nei leh zong amau khut sungah a om ding deih. Tua ciang tua pen Zorinpui, Mizoram Zorinpui lamah Seven Sister State, North East India, gambup India, mainland India tawh kizopna ding a tui lampi, tuipi le lei lampi pen Paletwa le Zorinpui Mizoram kikal ah lam a kibawl a zo nai lo. A yang tua pen tun AA te khut sung om. Tua huhau a Zogam pen AA te huzap pen Chin Pyine i a nuai a lang khat ciangciang pen AA te huzap. Tua lo a lai huam teng khempeuh pen CNF te huzap. Tua a pang kuam teng khat ah, Thantlang kim kuam teng khat ah MDF ten mun nei. A lai veve lakah Northern lai, Falam le Halkha i tung kuam tengah CNDF a kei le Laizo group in ah galkap thautawi honpi khat nei. Hih teng pen Rihli camp a camp nei, Surbung ah zong om zel uh, Bualkhua khawng ah zong om zel uh, khua tuamtuam ah om, city hat nana om. Tunai pen i theihsa banga CNF in pen khat khit khat hawl. 2021 kim pan pen a hawl pen bengbawl, SAC tawh kipawl cia EC hawl. Tua pen hong zawh pian cianga EC pen taisuk taito. Mualpi ahi zong, Mualkawi ahi zong, Muallum ahi zong, a koi tengteng ah, koima peuh a kituak. Amau zong si zel, ei zong si zel. Tampi tak sihna om. CNF ten amau lam site pen gen kim lo. ZRA lam in a site pen a tamzaw hoih taka vuina bawl. Tua pen Nui U Tawlanji paulapa, CNF ten Zomite a lang kha lang ang khen zo ci ni. TBC le ZBC am khen ang khen ahi ve. Tua ang khen zawh pen Zomite thahat lohna ang kilang semsem in ah, tua pen ZRA Eastern pek a tai hi loin Zomite honpi khat a panpih teng pen a gual le longtang hiau. Tua dinmun. Tuna Spring Revolution pen ong bei kuantan election ong om ma deuh, election tangko kim ah AA te khawng le KIA te khawng in ah galkap SAC a do pen a khep puan ah, tui brother kici a Kukan te khawng, Ta'ang te khawng in ah a mun le mualte uh a piak kikuam hunte ah CNF in zong idea ong thoh leuleu in ah, nidang a Zomi Eastern Command teng bek a do pen MDF zong do kipan, Ritli Khem khawng lak kipan ta, mi innte halsak, Peter Thang innte khawng suksiasak, a tuamtuam a banban a suksia ci ciang themkhat uang deuh pian in cin va buluh ci pai mai ni. A deih uh om bangteng lau la lo bal thei khang in ah, amau media sungah bal deih vet lo la lo khawng ci kei in ah, a lak uh zong om lel khan cin, a lak lo uh zong om khan cin, tua bal ci tuam khan in cin, a kim a pam teng suai ve. Tua ci hi tak a ka gen nop Zomi movement a ding le Zomi thautawi Zoland ahi zong, ZRA ding a zong, pawlkhat ten hi Zoland ka gen khak ciang nidang a ka gen le tua ka gen kidang sa pian uh in, tua pen Zoland a mai et ong sa. A yang na theih khak kei uh leh Zoland zong haksatna a tuam a tuak beh lai ding. A hang in ah a phual a om naupangte khansa dan le nasak dan le a tunga om Kawlgam sunga om Zoland makaite a dinga, Kawlgam kimhuam om Zoland makai ding khansa dan nasak dan kikim lo. Tua kikal ah haksatna om thei. Tua pen na phawk ding uh te ciang a, pawlkhat ten hih bang thu i gen ciang pen ong mudah nuam pongmawk uh, nong mudah luat kei nading uh a hang om lo. Tua hi in ah pawlkhat in ah, tun Zoland ten nidang a gen sesen tun mai et mawng ci nuam, ken mai et tuan kilkel lo. Zoland khat ve zong ken tua bang a Zoland te siat nading nga ka ngimna tua khat zong gen lo. Tua bang mah tun zong ong mai et hi dek suai lo. EC le Zoland mapang khawm thei le nemtuam ci a gen bek hi zo. Mai et hi dek lo ahi aw. Tua pen nemtuam bek hi cai ci pan. Tua dan mah EC le Zoland bek kei kipawl ciangciang tawh vai a veng hi lo. Mara tawh, CNDF tawh, Zoland tawh, ZRA EC tawh, hih teng mapang thei dingin, amau i mun ciat thei dingin cooperation om ding. Tua dana i hih nangen zong CNF pen a hat lua ahi loh hang, a hat lua ahi loh hang, lem thei lem lo thei. A hang pen khatna, a CNF lampang pana support pen hat zaw, sum le pai lama support hat zaw cianga technology, drone jammer ai phial zong, drone jamming system te, drone te ai zong, a dang neuhneuh te a sang hoih zaw thei. Yeikha hoih zaw thei. Transportation, backup, kidona khat om leh galvan zong ding ai zong, a puak ding ai zong hoih zaw kha thei. Tua pen mangngilh lo ding. A yang ZRA lian pen Sia Pau bangin ngaihsun mahmah dingin ah, hih pen CNF pen i nan zawh leh hoih hi cih dana ngaihsun ngiungeu hi leh bel. Gentehna in tu-in ah, SOO kici a, Suspension of Operation kici khat. Tua tungtawna Manipur ah Zomi thautawite khemte khiam ding cih tawh kizui a zong hi leh, ei lamah kifocus thei lo a, Sia Pau zong ngaihsut ding mate. Tua ciangah tua pen mite pen active a, khem tampi tak kikoih theih phat kei leh a lungdam huai pah lel. Eastern khan ding hi mai. Bang gentehna in Tungzangah 80, 90 omsak pah lel. Tuithangah 80, 90 omsak pah lel. Laitui ah 150 bang omsak pah lel. Tua teng lian omin, tua khit ciang tu laitaka CNF te nong kaisakna teng pen nang takpi leng, tua kima sum le pai a paite pen Eastern khut sungah khawn kauh ding hi tai ve. Eastern in tax collection, transportation tax tuamtuamte pen Eastern in collect thei ding hi tai ve maw. Tua tungtawna an le tui pen piangpiang thei, thauvui thautang a level tam man lua, gal kido ciang pen tam man lua. A hiang a nek le dawn le uniform pen tua taka taxation pan, lampi pana taxation tawh Eastern in tua taka ngah zo hi leh, tua hi leh CNF tena i gam pen nidanga hong suk dan hong su zo nawn lo ding. 95, 96 khonga Sinai a thukimna cih hong thusim ngiat lohte uh phawk theih ding kisam e. Tua ciang tua tungtawn en ding hi liang inah, Mara MDF ahi zong, CNDF a diakah, CNDF i cih laka politician dana, Huno Than Kap te khong dana, na mekuang lui nuamte tawh hi masa lo ding. A lui nuam pha lo thau, a tawi nuam lai tentente, Peter Thang in a tabehte, a lawm le gualte thau tawisak nuam venven ahi leh, tua bangte pen Eastern in cooperation bawl hamtang ding. Side by side ei phial zong mate, no hi kimah, ko hi kimah. Tai nga hal khong a om ding hi pah lele ve. Khacin tuakna nei le khacin a pangpan panpih. Tua dan cooperation a om lian le tua le Falam gamah Laizo gam pen Laizo gam hong hi ding. Tua cianga Zomite tenna gam pen Zogam hong hi lel ding. Kuama nawngkaisak lua dam lo ding. Tua cianga Laiholhte zong amau pen Thantlang kimkhawm na teng lel ding, Hakha kimkhawm na teng lel ding. Tua ciang kinawngkaisak thei lua dam lo ding cih pen kei ngaihsut dan hi. A piang zaw piang thei lua hi maw. Aia tuni tampi gen mana tampi phattuamna om khol lo ina, en tua ciang gen pak nin. Tua lo kitelna tawh kisai lel pen a thupi lo kei ding ngaihsun kha kei un maw. Kitelna pen thupi lo lo. Free and fair election cih bang limlim Kawlgamah om pak ding hi nawn lo. Maw, bangci dia, nidanga Ne Win Win lai khawnga zong ki na khat om ina, Lu Tan Shin mye ti mye pi ci ki ci zaw hiam a, Lu ti mye, mye Tan Shin ci dan, mye Tan Shin ci dan khawng kammal kizang ngei om ci leng mate tua a gen nop uh pen bang hiam ci leh, anti-fascist tuaktuak veve. Party nih a kikhen in khat pen Tan Shin, khat pen ti mye cih banga kikhen uh. Tua pen a miten tampau ngam lo ina galkap Ne Win i panpih lam pen miten deih lo. Ahi hanga a pang banga gen. Me hong kikhiat cianga pen a langkhat lam a kikhia. Tun a hiang tukum cianga pen opposition ding om lo. Opposition ding om lo ina a tamzaw pen USDC, USDP party pangbel pian vive hiau ina, tua pen socialist, Myanmar ni Myanmar han socialist pian mang pai kik zel nim nu pai cianga. Tua cia free and fair election hi tuan lo. Aung San Suu Kyi cih lah thong sungah zong si mai thei, zong si lo thei. Si tak kei le zong kum 80 bel phata maw. Tua cianga tua pen Kawlgam a dinga kidanna om thei zong om tuan lo thei. Nitumna lamten zong Aung San Suu Kyi pahtawi banga na pahtawi ngei kik nawn khol lo ding uh a hang pen a lakkhiat sau pen nana silhsak kik khol lo ding maw. Lukhu lakkhiat sa pen khusak kik cih nemnum pen UK khawng ei zong, Norwegian te zong a tuamtuam ten na zang khol lo. Tua cianga i mangngilh lo ding bel ei a ding, Zomi a ding bang lemtang, bang hoih. Hitaka i muh khempeuh a hoih lo dan a ngaihsut khempeuh i vai taktak a dingah a hoih zaw om kha hiam? Hi a hoih lo lak pan ei a ding bang hoih pen hiam? Ci et theih ding kisam maw. Ok, tuni tua a ci phot ni le.